Instagram'da көтерілудің ең жақсы ұсылы бұл достар, Reels видеолар жайғастыру. Reels видео дегеніміз TikTok форматта түсірілген видеоларды Instagram бетіңізге саласыз. Instagram'a салмай тұрып, әлбетте атын жақсылап, обложкасын һәм де хэштегтерді қоюды ұмытпасаңыз, ар жағына мына көрсетілген нәрселер өзінің қызметін атқара береді. Бұл біріншісі лайклер саны. Видеоңыз қызық болса, әлбетте адамдар лайк басады. Соның саны. Екіншісі оған пікір білдіреді. Яғни, комментария бөлімінің көп болуы, адамлар көп комментария білдірсе, бұл видео қызықлы екен деп, басқа достарға да топқа шығарылады. Үшіншісі, басқа бір достарыңызға жіберілуі. Яғни, мына самолет ұшаған белгінің көп басылуы. Бұл басылған сайын, бұл видео қызық екен деп, басқа адамларға да рекомендацияға шығара береді. Үшіншісі, сахаран түймесінің басылуы. Яғни, сахаран қылсаңыз, сіз бұл видеоны жойтып алмай, қайтан тауып алуыңызға аңсат болады. Демек, бұл сахаран болған видео қызық деп, әлбетте және топқа шығаруға әрекет ете береді. Видеомыз пайдалы болған болса, әлбетте астындағы затларды басып кетуді ұмытпаң. Кейінгі видеоларды көріскенше, подписка болуды әлбетте есіңізден шықпасын.